Lelah diriku mencoba. Kak, engko' bisa ngajelassaghi? Apa sè ghi' jellassaghi polè, Li? Ko' ngatèla' jelas, Li. Bi' tang mata. Ghi' embun kacamata, jhung jelas, Li. Saporana, Kak, engko' ajhânjhi, engko' lo' kèra ngolang polè. Jhânjhina hèdâ sè èlong-polong, Li, ollè mon sakintal sè ètèmpo. Hubungan rèya kèng engko' tok sè berjuang kadhibi', Li, makè engko' bânnè pendekar. Namun diriku tak kuasa. Engko' ghi' enga' jhânjhina hèdâ sè asompa lo' kèyarinaghin engko'. Tapè nyatana hèdâ kaloppaèn ka jhânjhi bi' sompana hèdâ dhibi'. Hèdâ bânnè ghun karo nènaghin engko', tapè nènaghin loka sè cè' sakè'. Saporana engko'. Tè' ghâmpang ngoca' sapora hèdâ, Li. Jhâ' tao ghâllu sè dâteng atè, Li, enga' labu neng aspal, Li. Adhu, ya Allah, Pangèran. Tang atè ajang-gronjang. Aèng mata ta' èkeressa. Bânnè polana engko' sè ta' nèser ka hèdâ. Bânnè engko' kèya sè ta' èsto ka hèdâ. Apèsa bi' hèdâ rèya bânnè tang pangaterro, tapè lantaran rèng towana hèdâ. Dinah jâ-kajâ makè ta' padâ ikhlas. Sakalangkong la marèngngèn sajhâu rèya dhâddhi kancana atè.